Паянах Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев районсемпе хуласенче усӑ курнӑ газшӑн пухӑннӑ парӑмсене пӗтерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе ятарласах канашлу ирттерчӗ. Унӑн ӗҫне правительство председателӗ Иван Моторин, муниципалитетсен хӑш-пӗр ертӳҫисем, Чӑваш сетьгазпа Газпром межрегионгаз пӗрлешӳсен пуҫлӑхӗсем хутшӑнчӗҫ. Паянхи куна пирӗн республикӑн «Газпром» умӗнчи парӑмӗ 124 миллион тенкӗ ытла. Лару-тӑру уйрӑмах Ҫӗмӗрле хулинче йывӑр. Вырӑнти администраци 64 миллион тенкӗлӗх парӑма мӗнле тӳлесе татасси пирки халӗ те шутламасть. Унсӑр пуҫне ҫӗмӗрлесен газпа куллен усӑ курнӑшӑн тӳлемелли те 3 миллион тенкӗ ҫитнӗ. Улатӑр хулин парӑмӗ те 21 миллион тенкӗ. Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ, Канаш, Шупашкар районӗсенче лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Асӑннӑ районсене ертсе пыракансем каласа панӑ тӑрӑх, газ парӑмӗсемшӗн халӑх айӑплӑ 100 проценчӗпех. Михаил Игнатьев «Газпром» умӗнчи парӑмсене тӳлесе татас тесе тӑрӑшман Ҫӗмӗрле хулин тата айӑпа кӗнӗ ытти муниципалитет ертӳҫисене вӑйлӑ тустарчӗ. Усӑ курнӑ газшӑн тӳлеменнине пула Чӑваш Республикин ят-сумӗ те каять терӗ вӑл. Инвестици илӗртӳлӗхӗпе паллӑ, финанс тӗлӗшпе йӗркеллӗ регион ятне илнӗ республикӑн халӗ намӑс курса лармалла-и-ха? Паянхи куна «Газпром» пире шанчӑклӑ партнерсем тесе газ сечӗсене пиртен туянмашкӑн килӗшнӗ. Ытти пӗлтерӗшлӗ ыйтусемпе те газовиксем яланах республикӑна пулӑшма хатӗр. Апла пулсан шанчӑкран тухмалла мар. Республика Пуҫлӑхӗ вӑраха ямасӑр йӗрке тума хушрӗ. Газшӑн пухӑннӑ парӑмсене ҫулталӑк вӗҫлениччен пӗтермешкӗн хытарса каларӗ.